Los caballos tienen hambre. Necesitamos alimentarlos. Vamos a conocer a los animales de nuestra granja. Mira, hay un cerdo, un perro y un gato. El gallo. Hay una oveja y un pato. ¿Recuerdas los sonidos que hacen los animales de la granja? Ahora es hora de alimentar a nuestro caballo con delicioso maíz. ¿Sabías que el maíz amarillo no solo es sabroso, sino que también es dulce? Nuestro caballo no parece querer comer el maíz. Intentemos hacer una pasta de maíz. Nom nom. Nom nom. Nom nom. ¡Wow! ¡Wow! Después de comer la pasta de maíz, nuestro caballo se volvió amarillo. ¡Qué sorpresa tan increíble! Es hora del apio, una verdura larga y verde que es crujiente y deliciosa. A los caballos les encanta comer apio, al igual que a nosotros. ¿O no? Parece que nuestro caballo no quiere comer el apio. Hagamos una pasta de apio para el caballo en su lugar. Nom nom. Nom nom. Nom nom. ¡Wow! ¡Wow! Nuestro caballo de juguete se puso verde después de comer la pasta de apio. Eso no es lo que esperábamos ver, pero definitivamente es divertido y sorprendente. A continuación, tenemos unos deliciosos zanahorias para nuestro tercer caballo. A los caballos les encanta comer zanahorias y también son buenas para su salud.
Agreguemos un poco de maíz y veamos si eso lo hace más sabroso. Nuestro caballo está pidiendo espagueti, así que sigamos adelante y hagámoslo. Wow! Wow! Reemplacemos nuestra máquina de pasta con una máquina de espagueti para poder intentar hacer espagueti para nuestro caballo. Om nom nom. Om nom nom. Om nom nom. Wow! Wow! Después de comer la deliciosa mezcla de maíz y zanahorias, su pelaje se ha vuelto de un hermoso tono de naranja y amarillo. Y ahora, es hora de alimentar a nuestro último caballo de la granja. Este caballo probará algunas manzanas rojas jugosas y dulces. No quiere manzanas, quiere espagueti de manzana. Wow! Wow! Om nom nom. Om nom nom. Om nom nom. Wow! Wow! Parece que nuestro caballo está cambiando a un hermoso y brillante color rojo después de comer todos esos deliciosos alimentos. Eso no es algo que se vea todos los días. Wow, nos divertimos mucho hoy haciendo caballos y aprendiendo colores con nuestra Play-Doh. Recuerda suscribirte a Toyland Dreams para unirte a nosotros en más aventuras divertidas como esta. Gracias por vernos y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.